Birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Sena lapu ilitum kachinghon Kuru Bodan Ingti Hanse alangli ilitum mei hongjai along non vang-ikbomlo, lasi kadokave sali phur nangnelo, ilitum thepon longpo, tang mei hongjai angsong asi vangpo. Nanglitum aphan choningri le thonlo, phur nangnelo. Lasi methang methang anghoi along chingdi chimlo, ladak mei hongjai angsong alongsi vangpo. Lasi nanglitum aphan sampai pachini tule thonlo. Kuru Bodan Ingti Hanse vang. Kaprek kaprek along bitum, kaprek kaprek adovan pen bangphutin ladak akli angthar, riso, ejang, saka, sangpema, kurupo lapen nangkok klem nangkok abangke, itum alanglitum sami non apor ilitum along nangketok dun itum lasi. Non apor labangso asai denglo, Kuru aphan keng torong lapen keng kechang. Labangso aphi nangdo puta je. Ilitum lapen, ilitum epor pai aphan man ping pi nangji, lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen hokpung lor pen, ladak ningkan isi do-an rat ameipi aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen un-an nangcherapponpo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen tame kechengsi asai nge, lapen kening thirngat pen, ke Lokhimon amen pen, ke Kurusar Lokhon Ingti Hanse amen pen, laso kachingki kachethanji aphan, nangning ko etangka Karbi Anglong Autonomous Council pen sulo pen, nangpi-unpo. Nangtum nangthanme, nangtum nangthanme, pinpon nangpipe, sila neli ta, nangtum kekroi ason. Abang phutin, Lokhon Ingti Hanse Kurusar aphan kekroi ason, Lokhimon aphan kekroi ason, ning aklor pen, ning thirngat pen kekroi ason, neli ta ning thirngat pen, ning klarsat pensi, Karbi Anglong Autonomous Council abangke lo, CEM, discretionary fund pen, nangning ko etangka neli hokpon pusi, kami akon. Apor lo, neli ta kaprek asai neli lang, lasi nangtum ningkan isi, laso rat ameipi along, neli berada ko along ta, lake kopai, jake pine party dhorom puke, ilitum ke Lokhimon aphan kekroi, ilitum Lokhon Ingti Hanse, Kurusar aphan kekroi, lapen nangtum ke, mane mane ason dhorom asonsi convert tangte, Karbi apo apin den sumpot si nangtum chethan. Lapen ke Kurusar aphan Kurusar pusi nangtum hok. Kurupo aphan kachari aphan Kurupo pusi nangtum hok. Lasi nangtum asonthot, laso Karbi atum ajutang jutang nim rokor. An hada neli Lokhimon apar mongmai. Kethan arni ke amelo. Amei along lam neli dungo kere, asavar sai ahut lam neli isi neli kami cheparang dungo, ma jalan Lumbajong angkang si neli homosti, jehetu Lumbajong akon si angkang si bangso bangso si lo, bangso amei lo, bangso homosti lam neli isi neli kami nangkang neli dungo, avar sai nang pi ko, bangso committee along, amei pu. Ila kawan, pada kami kawan jolo pai jolo. Lasi, apa lo jawab lo akai ke, kai ke la, akai pina. Kachingvai akai pina, kitheke akai pina, science and technology akai pina. Apotsi apor apor pen bangso, bangso dhorom amei kedo kenangsot. Ada dhorom kalo. Ada dhorom. Mate, kiritum lupon dhorom kami, pada dhorom kami, dhorom atum dhorom, anam do, bangso akai, bangke, itu lupon se dhorom. Si kurusar, alam tu ka pun mati, kroi halo dhorom. Apa di sini yang doa lo. Amar angkiri lo buka ini sama hai ke ibi kenangsot. Athe itu berkait kita tu. Lo ke mau beri kamu mana lo? Lo bilang lo apa pakai sisi, kalau sisi kita pakai. Lo nanti kita lo. Lo kira itu di mai meeting apa buka? Mobile WhatsApp ke GB po. Mobile kailo WhatsApp GB po, kamu kan ini, doi ini po, kamu kan ini. Sisi ko kamu ini. Apa apa VCO phone lagi ada lain VCO, VCO lo kan ada ini, VCO ada ini. Terus lo ini kan dia phone itu kita kasih tahu ini. Kasih tahu lo. Lasi bangso bangso akai abo, kalau itu borong orang lain, nanti langsung ini mau ini itu. Chini lagi. Man api apo pun rusa alam itu. Api apo pun kroi ni man chipini. Lalu tanaman kroi te alam lo. Apa itu alam lo? Kue itu rusa alam itu pun itu pasti orang betul. Ila rumah itu CM. Kalau orang betul kami makan ini. Lasi itu kroi ni orang apa lagi? Lasi itu makin nggak usah main pakai gini kan so. Ningkan district ke punyame, ningkan union punyame, lalu ke itu di mana? No, ini mau apa nih, ini. Mau nggak? Mau program dan lah. Lasi pini dak phli longri doan chingvai amei, mate la pura song, nipin dotu, teman dhoro, arat atum an pini dak kachingrum kenangsot, lapen dak, itum ningkan isi ba, pen laso kachingrum amei do, teman dhoro atum ta, pini itum ta, kekroi ni ason, ima, ima dhormo ason kachinghon ni ma, itum pirthe bangso akai Kerala pu akai chingvai along, akai Kerala along. Jete kaprek atovar damde je, methang adhorom alam ajima thapon nangji. Pen pen keklem kedam methang pusi, mesen nima. Karbi khei longri pen chenglok. Lahai aputhak kachethan kachimum angton kachepakeng aphan isi kachingrum kenangsot pu matha pensi pini Diphu Boys field along tame, bangso dhorom amei biponlo, lasi pini dak isi, alam ke dhorom alam abangke pini chethan chimum aphansi pini bang. Sir, la, labangso amei biponlo apharman si. Pini arnisi apharman si pini. The Komor CM, Nabin Koi, PG pon atum aphan ning karong. Itum ning karong, itum aphan jo, mane asonsi ning karong itum chohanghe pen ke. Itum council aphan chohanghe pen ke lahai. Itum ke labangso amei bi aphan itum ke, mane, council aphan chohanghe bang. Kopi ho chohanghe pen mane alangli itum surprise lo je. Itum aphan alangli sir nangkanghon pen itum aphan pen. Alangli nelitum nangkanghon je. Alanglitum aphan ta bangso ningkan isi pen kachingrum aphan, bangso amei kebiponji aphan, khorcha hai kenangsot pu matha pen pin pen nelitum ke lang si mene pida dum pidum si matha pen lang koi si non nelitum aphan lang nangpiji pusi nelitum lang la, lang chak la pin kang la si nelitum ke nelitum pen Lokhimon adhorom hoi pen alangliphan nelitum suri suri kachoro pajirlo. Alang pen council team aphan ta, team Karbi Anglong mane council team angton neli pen danglok angton. alanglitum aphan neli, alangli aphan neli dhormo pen, pini dhormo pina, apotsi neli council ke represent lo, Lumbajong MAC constituency pensi represent lo apotsi alangli neli as a member chot neli MAC pen kalilo, neli as a public hisape alangliphan, Lokhimon apa dhormo public hisape alangliphan ning aklong suri suri kachoro pajirlo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.